Estrutura Koléjiu São João Paulo II B2 konsidera deklarasaun deputada Olinda Guterres kona-ba kobransa ilegál ba estudante sira ne'e informasaun falsa. Kuarta-feira ne'e, liuhusi konferénsia imprensa, profesór sira husi Ensinu Sekundáriu Koléjiu São João Paulo II B2 kontra deklarasaun deputada Olinda nian ne'ebé levanta iha Parlamentu Nasionál kona-ba kobra osan dolar 20. Sira konsidera statement deputada Olinda Guterres ne'e la loos, ne'e informasaun falsa, tanba la bazeia ba regulamentu internu husi eskola. Ami nu'udar profesór husi Ensinu Sekundáriu Jerál Koléjiu São João Paulo II B2 atu halo deklarasaun hodi kontra ba distinta deputada señora Olinda Guterres, ne'ebé deklara iha reuniaun plenária iha loron 2 fulan Juñu tinan 2025, ne'ebé hatete katak iha profesór balun ne'ebé halo kobransa ilegál ba estudante husi Koléjiu São João Paulo II B2 ho osan montante 20 dolar ba kada estudante husi 10º anu to'o 12º anu. Ne'e, ami deklara katak statement husi distinta deputadu señora Olinda Guterres ne'e la loos ka falsu. Halo deklarasaun falsu ida ba públika bazeia ba: primeiru, asuntu ne'ebé deputada levanta la bazeia ba regulamentu internu husi Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Koléjiu São João Paulo II. Dois, tuir matadalan katak alunu labele lori telefone mai eskola, no profesór hetan sei entrega ba alunu nia inan-aman iha fim do ano. Segundu, ami dúvida ho distinta deputadu ne'ebé halo statement ne'ebé ko'alia liu asuntu ba nia família ou beiuan. Iha reuniaun plenáriu nasionál, tuir loloos, iha problema nasionál balun ne'ebé mais importante liu atu Parlamentu Nasionál atu diskute. Terseiru, ami profesór sira lamenta ho distinta deputada Olinda Guterres nia kapasidade atu distinge problema nasionál, problema familiár, no problema regulamentu internu eskola nian. Enkuantu Gabinete Apoiu Tékniku Koléjiu São João Paulo II B2, Silvestre Soares haktuir, bazeia ba regulamentu eskola, estudante labele lori telefone ba eskola, no wainhira kontra, mak parte eskola sei sita, to'o fim do ano, foin bele entrega ba inan-aman. Bazeia ba pergunta ne'ebé maka fó, relasiona ho distinta deputada Olinda Guterres hatete, ida-ne'e nia beiuan rasik, telefone ne'ebé maka iha ne'e regulamentu internu, iha pájina númeru 20, hatete momoos iha ne'e, estudante ne'ebé mak lori telefone, eskola sei sita, iha fim do ano mak sei entrega ba inan-aman. Nune'e, ba statement ne'ebé señora distinta deputada hato'o iha plenária, ne'e la loos. Telefone ne'ebé maka profesór da dixiplina sita iha sala de aula, entrega mai eskola, ami sei entrega iha fim do ano. Ne'ebé, no kazu, distinta deputada nia beiuan mai lori osan 20 dólar, atu selu, maibé ami la reprezenta hodi la simu osan. No fila deputada levanta fali iha Parlamentu katak eskola halo kobransa ilegál ba alunu sira. Ne'e la loos. Nune'e mós adjuntu eskola, Zeca Salsinha reforsa, molok deputada Olinda levanta asuntu ne'e iha Parlamentu Nasionál, tenke klarifika uluk ho parte eskola kona-ba informasaun ida-ne'e. Nia ko'alia ne'ebá, nia mai klarifika, husu lai, loos ka lae. Loos ka lae. Ne'ebé nia ne'ebá, nia levanta de'it, nia hanesan rona lia falsu, depende nia beiuan, depende nia beiuan, tanba eskola iha ne'e iha regulamentu. Mai klarifika nia oan, ami sai. Sai husi eskola. Ida-ne'e de'it nia eskola nia desizaun. Deputada ne'e nia hasai nia lian ida-ne'e nia tenke mai klarifika. Ya. Ne'e para hodi hamoos ami-nia naran ida be 20 dólar ne'e. Apalagi eskola Koléjiu João Paulo II tan. Maibé iha ne'e la akontese buat ne'e. Buat ne'e mosu iha be Parlamentu. Tanba nia beiuan, na'in-rua ne'e. Nia beiuan rasik. La'ós ema, sente ema seluk ne'e la levanta iha ne'ebá karik. Entretantu, estudante na'in-rua ne'ebé parte eskola sita sira-nia telefone ne'e sei família besik ho deputada Olinda Guterres. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.